Nivyo uriko urambwira, je siniko ndabitahura, ntamura neza n'ibyo bijyanye. Shaka ibintu byo ndiko ndakubwira nuko nyene bintu sinakubwiye aha utamye kwa muganga, ndabona numva meze nabi, ndavuga reka nje kwa muganga basi menye ivyo rwaye, nawe uca usanga afise. Ko uhuye n'ingorane wewe? Ndiko ndibwira nari ngiye kuba uwanje aha ndajija sindamubwira n'ikintu na kimwe, kubera iki? Hamwe ndamutse ndabimubwira uca nyiruka. Uca kwirukana? Sinzi. Niko ndumvira ahantu namuhera ibyo ko ndatahura none gakeza Ndagusaba, ndakubaza iki nk'umugenzi basi ubu nawe wafashe. Niko utamuhira ukabwirwa neza gushikira n'ubundi bizohera hehe? Uwo mubane ntuzohaguruka. Uzotaha muhira ubabwire ibibazo wahuye nabyo, numva byoca bihera hehe? Nabyo ibyanje urabizi, umunsi agera mu mutumba n'ibibazo wa muntu twari dukundanye, sindasubira no kumubona, aheze n'igihe. Waramubuze? Naramubuze n'ukuri, je naricaye nga ndi Imana arumva. None? Ntabwo mfise ibibazo akabigaratwerwa ntakeza kimararungu turabana. Murabana? Aba hajya haruguru yacu nyene neza kurya ni mu kamanseti. Umva, nturashobora guhisha umuntu ari hano hatowe ari ngaho. Ewe nama namubonye ari hajya haruguru yacu, ahubwo je sinari nzi ngo muracavugana, je sinari nzi ko yagiye wabona. Ntihamwe nyine umuntu aza arihorera abasore rwose. Mana yanje, ntaba kure yawe, ahubwo nyene sinzi nyene ikibazo barahuye naco gituma adashobora kuvugisha. Jewe sinzi impamvu jewe ujya wowe aguca umwana adresse ahantu aha. Mana nimero. Uzi ko ufitiye amahera. Hajya haruguru ya hajya tuba. Yagiye atandisha aha ninamubona ehe tuje dufundikanya. Yagiye atakurisha. Nuko ukabona ngenda mbaza ngo mwamumbone, mwibaza ngo nangorane dufitaniye, ujya wenda mwinjirisha ndabona murwana. Genda gusa, je ndabona kiranyagiye kandi ari kinini kiranyagiye, siko ndabona iyo mva niyo. Ndabona umaze guhura n'ibyo bibazo basha. Oya, nimba uzi ikintu kibabaje ni ugutwara inda ntimenye na nyine, ahubwo vyiza namwebwe nuko jaja ntafise aho nopimira ko urabona aranakazi yaratutse umumama ari aho tubana mu rupangu rya dajubi nawe gati kabuze abakobwa bino baratukana nk'uku ibi bintu babiri n'ukuri ndagira ubwoba. Burya rewe nawe ico noguhanura nukuri mbona aho biheba vura andi ko ndaganya basi banayenzi na nyene yari kuyihakana, ariko sinabura nayabisa ntanamuha. Ubu ngira ndahakubita amaguru basi nivyashika nkavyiyumvira nce ndahakubita n'amaguru. Rungu wewe ndiko ndamwiga ku buryo atazoncika kurya umunsi n'umusazi urandamugwaho. Gusa ivyo wihanura ubihebe vyogufasha, nanje ndabona umengo canyaganya. Wihangane ko byamaze gushika. Adere, adere mama, adere Tracy, uri good? Meze Ana neza cyane. adere chaho. Adere uranyica wewe. Nukuri kwimana uranyica adere. Wewe urabona? Ndagukunda 100% kubera uri umugore atekereje, umugore mwiza, umugore yarezwe. Ntunemere. Sa? Nkunda gute? Jewe ndagukunda Nari uzi ko kunda. ndi umugore w'umugenzi. Eh? Oya none uri umugore w'umugenzi wanje hari ingorane? Yeye kabisa rega nta byago wogira, nta kibazo wogira kubera uri umugore w'umugenzi. Kandi nanjye ndazi nta ngorane nogira. None burya aha nogira akabazo nk'aka kwitura ukanga kukafasha. N'ibisanzwe ugize ikibazo ko gufasha vraiment ko nyene uri mugenzi wo ngaha. Aho rero ntiwumva none erega wowe wakuze kera, urumva wakuze kera, warize ibanga, warize ibuye. Oya karagaciyemwo Adele, ko by'ukuri wavuze yuko ikibazo ugifise nugufasha. None ufashanya ni vyiza, kandi burya umubanyi niwe muryango. Ni c'est ça. Rero wagize ikibazo burya na kamoteri wanje wagize ikibazo kubera muri abagenzi hafi na hafi. Yego turabagenzi Adele, mu buzima bwa misi yose nta kabazo ufise, erega amafaranga ndayafise Adele mwana wa mama, ntogira akabazo ngo ndeke kugakemura, mbarira sahu, mbarira Adele. Burya Melchior nta muntu abura ibibazo mw'inosi. None yaga erega hari ibyo ushobora gusanga ndabishoboye nkabigufasha Adele, nukuri ndagukunda bimwe byo gupfa. Nta muntu abura ikibazo, gusa Nyagira mama. Byihangane. Imbarira nimba ari akabazo ufise mama yo. Mana Nta we. kibazo jewe. Nta ngorane. Byose by'iwanje ndabimenyereye, ni ubuzima busanzwe mbayemo. Rero nta kamaro ko kubikuganira cyangwa kubikubwira, n'ukuri ntacyo mbona. Oya mbwira Adere, nukuri mbwira nimba ari akabazo k'amafaranga, amafaranga ni nayo, vuga mama, vuga. Ikibazo kenshi nkunda guhura naco kandi nongera ndagusaba, ni ukuri wombwira akamotera agahindura ingeso afise. Buri gihe hari igihe anyiriza inzara, agenda kunywa yote ntasigaye ration. Ico kintu kintu nshaka womfasha nk'umugenzi wiwe, ugende umumbwire n'ukuri. Oya, iyo ni petit problème iyo. Kweli. Adere, umviriza, jewe mama, akabazo kose uzoba ufise k'amafaranga mbarira, jewe ni mwana mahera ndaguhereze witagatire. Ikibazo hanini mfise niyo. Oya, ico ndagitunganya, nta ngorane, ntugire ikibazo mama, ndagitunganya. Mugabo nanje reka ndahwera, ni none ndahwera n'ukuri. Gwera gute? Muri radiyo muri quelque part, muri quelque part debutura. Merekiyo. Ndahwera mama, ndahwera. Ndanje ndubatse n'ukuri. Oya Adere. Kamotera ho nyene yovyumva ngende kwavuga. Oya, kamoteri ntugire ikibazo, nta ngorane. Kamoteri uzomubwira ati byari byarakunaniye, ration yari yarakunaniye. Erega harya umugabo adatanga. Ibindi byamanye mugabo ration niyo yonyene. Oya, harya umugabo adatanga ration aba ari imbwa. Umugabo no gutanga ration akamenya yuko umugore akeneye gufungura. Oya Adere, Adere mama, oya Adere nukuri, Adere nukuri, je ndakwemereye ikintu cyose cyose akaca amafaranga nzoguha Adere, ntugire ingorane. Turayamba. Yego nukuri. Erega ni vyiza kugira umugenzi afite. Oya ye nukuri, nta ngorane. Burya reka moteri yarangiriye neza naho ndiko anyima amahera. Wowe uciye uza kumubera inyishu. Ntiwumva none? Camere nukuri gusa ntuzume muke. Oya, sinoguhemukira nukuri, sinoguhemukira. Ahubwo rero none raba kerekesho ho bari ngaha. Kuya yagiye. Yagiye. Yaba yagiye kunywa. Yagiye kunywa. Arabarizwa ngaha n'umwanya na mutoya. Ariko shari. Oya. Aza gusaba ivyo afungura. Ahubwo reka mbe ndamusubirira gatoyi, urumva, hama nagaruka aza gusubira mu kibanza ciwe. Oya, nta ngorane mama, nta ngorane, ntuzi ko ndakwemera? None je nyemera mama. Gusa jewe ikintu ariko nyemera none amafaranga wazanye basa ari hehe? Oya, ntugire ingorane, amafaranga nukuri amafaranga ntugire ikibazo. Ya none bari kwinjira mu nzu kare. Yo, Ushike, nta ngorane. Imana ikugirire neza. Yo, Imana ndi mu nyungu. Kerry, uno munsi nasumye nahe urasubiye mu nzu nini. Oya chéri, nta muntu hari. Karibu, ndakwakire musheri. Nakubajije, urasubiye mu nzu ninde? Nta muntu yo, kandi wasomeye ka kabaga. Sawa, na problème, na problème. Nta muntu ari. Aya matara yawe arananiye gukora. Melchior, tumvikane kwanza. Eh? Wow. Tumvikane. Ikatumvikana. Iby'abagore byari birimo. Oya, je nta mugore, oya, mugenze kumwetarira amatara mu nzu. Uraza kukosora amatara n'ahari. Chéri avuye ku isaha hari. Hora, hora. Hora, ishyirahamwe turi muri uyu mugabo we nagize. Melchior, mbwira amategeko bibyarimo. Iki? Hmm? Ibyo mu mategeko. Umugore wanjye yarimwo. None umugore wawe niba atarimwo, jewe Kanyange ko twari dukundanye, nifuza kumushyira mu nzu wamuriye. None Kanyange ari umugore wawe. Kanyange ari umugore wawe. Nari kazima yari umugore wo muri kazoza. Kamona. Sawa. Iryo shano ukavuga ni nyabaki? Urumva? Uwo mwanya. Nyumviriza, nyumviriza. Ah, ndavuga uno munsi cyangwa kumenya ko uzofata umugore wanjye bakaryamana kandi nabyo mu mategeko ntihari, reka kunzibya. Muganga kamote ntugishyira mu kwe waga mwishirahamwe, ntubwishirahamwe wagiyemo. Mbego Nyumviriza. mbego ngo aryamanye nande? Eh? Nande? Umvirize, twe twagize ishyirahamwe ryo gupomporana. Yego. Nyumviriza. Rero nari namusabye nzoze kugupompora aranga, niyo mpamvu naciye nkora kirya système kugira ngo ndakunge kubera njye Nyumviriza rero. Nibiki? Ndekura. Ndekura, ndekura. Mpamvu kazi mu mugore wawe namuriye ushaka kumwiruka, sindazana umugore ndamushyire mu nzu. Sohoka. Ah, reka nawe. Sohokera kure mu nzu. Hama wewe. Nyumviriza rero. Wakoze amakosa nk'ay'ingurube. Ariko se, je nitwa gute? Eh? Nakubajije, je nitwa gute? Sinitwa Kamoteri? Niko witwa. None sinakubwira ibyo ushaka byose. None kubera ikintu wagiye mu iryo shirahamwe, ntumbwire ibyo wagiyemo. Ushobora kugenda mu bintu ntumbwiye kandi ndi umugore wawe. Ego shirahamwe yari banga. Nawe bijya bangere itumye dusanga urugo n'ukuri. Je nawe tuzakurara hamwe. Sawa, uko usubiramo numve, subiramo. Uvuze iki? Uvuze iki? Subiramo. Uvuze iki? Subiramo. Ntugire iki? Byose ni wabikwetse, byose ni wabikwetse. Cyane sinagutera umugeri. Cyane ibintu ugiye guteka cyangwa mu nzu. Rimwe. Kabiri. Kandi wowe mbimugiye kamati wowe. Werindira, uno munsi uraza kumbona. Werindira. Ndabona ni sawa. Umaze kumenyera kirosha bigana igihe umaze kumenyera inoti ziba ziza neza nziza. Gusa naho ndamenyereye urarwaye. Mufashe urugendo mujahe? Wabwo wewe waratumereye kwa menye iminsi yose uko tubonye mpa kuduha amategeko nibyo kuzaduha amategeko. Inzu iwawe ngijya hajya uba iwawe, natwe tukabiwacu canke uraturihira amahera y'inzu. Hari umunsi turagira ico tubura ngo tuzeho gusa. Ibyo muvuga byose mubivuge munyemerera yuko ujya musengezana wanje mumuvuye inyuma, kuko ujya siwe muhungu gusa. Igikorwa akazi kanyu mukora k'ubumaraya mugakora neza, mugabo mundekere umusengezana wanje, kuko iyo ataba mwebwe yari mwaraje muricara mu nzu murararama ku buryo umusengezana wanje n'ijambo mvuga ntashobora kubyumva. Ingene ndamubarira anzanire basi umukazana akanka kubera mwebwe. Ndabihanije, ibi rya mbere n'irya nyuma. Mwabyumvise? Je nakumpagarara hejuru, je sinakubariye ko ari ngaha mu nzu. We ushaka kuvuga rero naho njye muhira iwanje kutahora winjira uza gukwega umuhungu wanje yarakuryoheye. Aho wahonyoye. Umviriza, sindagushaka, sindagushaka. Nkeneye ko nanjye mbona umukazana wowe niwo mubuza wawe niwo mubuza. Noneho mukazana nije ndamuza. Madamu, nimba uzi ko tutari hano inzu hamwe, tuvire mu rugo ugende. Nimba uzi kandi ko aje umukazana aje nzoja kumucagura iwarongora ubinduzeko. Si wowe umubuza erega, niwe umubuza. Iyo utamurondera wewe aba yaramaze kunzanira umukazana. Umunsi Sinkaka, sinkaka ifirimbi biki. Muze mwisonera mwe abakobwa, muze mwisonera kandi ribe irya mbere n'irya nyuma. Nsubiye kubabona hageze abasuka kwa amazi ashushe jewe. Madamu, gabanya induru mu rugo rwanje, gabanya induru. Nico gituma agiye wabuze nico wimarira ku myaka ufise. Aje bafise impamvu, no bafise impamvu zitatu jewe. Ego kweli. Uri umupangayi, tukaba umupangayi. Inzu uriha niyo turiha, amafaranga namwe, ariko ukaza tubise twigire mu kazi k'iwacu. Sha, ako kanyaro ayo manyama mufise mwebwe n'abakoreyeko mutavuye inyuma y'umusendezana wanje nzabakorera ko muzomenya uwo ndi we. Uzodukorera iki? Uzodukorera ko gute wewe? Nyaguzi ugenda sha uduhama ubonye. Kandi abagore nkabo baba batera imyaka twagomba twokwiryamira hari igihe twanagara turi mu isoko. Je wa. Urashobora guhunga amahoro. Je. Wewe muri kumwe nawe ninde? Fata. Mubwire ko n'umugenzi wawe ngaho usanga unarose isoko. He. Ah. Jeje, urazi akazi uyu mugenzi wawe yoba akora? Ibyo abakuze. Adandaza ibiharage. Uyo mugenzi wawe je ndamuzi kandi ndamuzi mu ngeso mbi cyane. Okay. Kuko burya utemberanye n'igisuma nawe uba umusuma. Utemberanye n'umusambanyi nawe uba umusambanyi. Uyu mugenzi wawe akora akazi ko kwidandaza. Ikindi nacyo nagiye kukuraba kwa mama, mama ambwira ati ko wagiye kwiga kaminuza mu Rumonge. Mugabo nagerageje kugenda mu Rumonge muri kaminuza ndakubaza sinagusanzeyo. Hoho aha ni muri ya kaminuza, aha turi mu Rumonge cyangwa turi Bujumbura? Turi Bujumbura. Wewe Bujumbura. Jeje tugende kwa mama. Okay. Wari uzi neza ko ntazoza gukorera ino imisi igisuma ni 40. Jeje umengo no maso umengo ntumeze neza. Urabona ni muzi usigaye wambara. Ingene usigaye ukivyuka. Usigaye unyita blo. Urumva usigaye unyita blo. Nta kibazo tuge. Tuge. Nakubwiye ni nakubwiye. Nimba navuze uko sinashatse ko mwibarabara abantu bose baza kudusamarira. Sawa. Sinshaka ingorane nawe tugende mu. Hama ikindi nacho. Tura. Urongowe he? Voilà, nimba utararongogwa iyo nda ufise inyana. Warafise inda wewe? Nizo nakubwire nagutanze kubona izuba. Kandi namaze kukwihweza neza ufise inda. Urafise inda. Urafise inda. Urafise inda ntayo ufise. Eh? Ndiko ndakubaza, ntushake ndakutabagura amakofi. Urafise inda ntayo ufise. Wogendana n'abasekombata. Uyu ni umusekombata. Uyu hari inda yo twaruye. Eh? Je nibiguranuka barampaye n'ibage y'uburaya ngaha muri quartier. None sekomba. Fata ndabira kuri we. Gasekombata. Nta n'umwe nkorako. Umve ndakubwira urafise inda ntayo ufise. Ari waje mu muji waje kwiga diplome ugomba mushire mama diplome ugomba mushire mama licence eh? Eh? Tugende kwa mama kuko muri no barabara noba ndiko nimaramaza n'icubahiro ngene banzi jewe Mr Sami noba ndiko nimara tugende ntiwibone ibiri bibiri jo no kudiha Eh, wajya utora utuntu twawe? Maraya ni wonyene yatwaye indi Maraya ntabwo azitwara. Hehe. Chishi kwanza. Ma, come on. Ma. Ma. Ma wavuze ngo yagiye. Umukuya yagiye ku ishuri. Yagiye Ku ishuri. ku ishuri. We niwambwiye ko ugiye ku ishuri kwiga university. Ma. Mama ndakubwira ikintu. Okay. Nawe ajya kuzanira lisansi. Nigeze ava ngaha muri kino gisagara cya Bujumbura. Mama ndamusanze ari kumwe n'abakobwa bidandaza. Kamana yanjye. Jeje. Oh, niya university wagiye kwiga. Usigaye udandaza umubiri. Eh? Mbwira, Mama mbwira kumana. Mbwira. Mama, ivyo vyo mama ntacyo bitwaye. Mama urazi neza ko ugomba kuronka umunsi ukuru. Uribungeze. Don't touch me. Nkumbye rimwe wagiye. Nkumbye rimwe wagiye. Mviraho. Ndagusabye none ubu ndiho nca njya he? Mviraho. Ko nuwo twabana yari yambwiye ko ntwaye inda nca ngenda. Mviraho. Mviraho genda. Twari iyo shushu ijyane kure. Mama ndakwinginze umbabarire. Nta handi na hamwe mfise ho kuja kandi umenye ko ngaha ndi umwana wawe. Uramviraho ntumvira. Mama ndakwinginze umbabarire mama. Mvira. Mvira. Ndakwinginze umbabarire. Mvira. Mvira. Nakumira Ndakwinginze umuryango. mama mbabarira mama. Mvira. Mama, come on, mama. Mama, Uretse ndagusabye umvugire. Ndakwica ndakuniga. Mama, no, Mvira. no, mama, wabura ikintu ukora. Mushika urangije namuretse. Ndagusabye mama mbabarira ndakwinginze. Mama ndakwinginze mbabarira. Haratumara amaji mukuru k'Imana. Iyo ndabona iyande. Ni iyo nda mbarira umuntu yaguteye iyo nda uca ugenda mujyane. Oh my Ntawe God. uzi? Rero tuzokwandika Perenkoni. You see? Ugiye ku ishure? Amaniversite mama. Mama ndakwinginze mbabarira. Haguruka, haguruka. Haguruka. Haguruka igito gitabwa iwabo. Nta kundi. Ego mama wangu wakinye mu matelefone umviriza ibi vyombo nakubwiye uvyoze hama ugaca utura mu matelefone canke aho woza ivyombo. Inde jewe na Dido. Urabyoza, urabyoza. Mawe, ndiko ndaburudika, ndiko ndaraba umuziki mushasha. Umviriza, telefone shira ku mufuko, woza ivyombo kuko ntiwazikwege. Narakwinginze unzanire umukazana, uranka kumuzana. Kubw'ivyo rero ko wanze kuzana umukazana, ivyombo utegereza kubyoza, kandi uhejeje ico uteka. Gira n'ingoga, gira n'ingoga, woza ivyombo. Kaje nta vyombo noza jewe. Umugabo, umusore muzima w'umusongati, je noza koza ivyombo? Urabyoza, kuko kuva hano ahere ndagusaba umukazana yoza aramfasha ibikorwa, waranse kumuzana. Niwe warandehereza ukabona ndamwasi. Uragenda undehereza, bakera bo ntibahora babarehereza. Kuri kw'Imana mbawe, jewe ngiye kuresha umukobwa, ngira mvuga nyine ndagukunda, ntabwo nakujugumira ku mungu. Reka kumbesha. Warahe. Uriko urambesha. Umviriza, oza ivyombo, nta nsiguro nini. Sa? Nta nsiguro ndende umbarira. Oza ivyombo, amazi ngaya. Sa? Oza, icara, oza ivyombo. Reka ndavyoze nese, ngira ndavyoze we nawe. Urabona, kandi uhejeje uca ugenda gusa umuteke. Ikengeri riravuze. Atari uko, nzanira umukazana. Mawe. Azongera bimfashe. Ikengeri riravuze muri telefone ngo sinoza ivyombo. Urabyoza, ntuvyoza? Eh? Urabyoza, ntuvyoza? Uravyoza, ntuvyoza? Uko usubiramo jewe? Fata ngaho isabuni ngiyo. Fata ngaho isabuni. Wirigura urangora wewe. Urabona ukuntu ugora nyoko wawe. Udakeneye kuza urabyoza, unzanira umukazana, hama duheze urabe ko hari ikintu na kimwe nzosubira kuba. Udakeneye kuvyoza, heba kuresa, ntuzuze n'umukazana, uzoguma uko nyene. Jewe urasubiramo, usubiramo mu kanwa. Bazoguhambana ikara. Mwereka iyoro yamaye inka rero. Yaguhaye inka, yaguhaye ingurube. Uriko uroza ivyombo. Eh? Reka noneho wasatse wowe utumara amazi wowe ivyo mwishirahamwe je biremewe mwishirahamwe? Oh, yaye, ntabyo mbonagira noze, kwari kugira ngo ndavyegereze gusa. Jewe natinda gukura mwishirahamwe atakirinze gusabwa. Yohora none vy'ishyirahamwe ntitubiganirira hariya nawe. Ntabwo amakosa wari usanzwe ufise, amakosa ugize iminsi ukora muri iyi minsi. Oya, nawe ufise amakosa nk'ingurube, sindakuzi. Urazi amakosa umaze kurenga muri iyi minsi? Uriya mugabo, ivy'amakosa turabivuganira kwirigara. Amakosa umuhungu wanuzenye wanunze ujya mugore wa Ora, eh? Uyu munsi navyo kuhora. Nibiki? No kumenyera umugore w'akamoteri uragiye urarengiyeko, yaje kunyitwarako yuko Umugore we ntandera afise, niyo mpamvu namwometse, niyo mpamvu namwotoye. Ivyo twari twabisezeranye mw'ishirahamwe. Mubanze mubwire iryo shirahamwe muvuga mw'ishirahamwe nyabaki. Mawe, n'ishyirahamwe ryo gukosora abagore batagira indero. Abagore Bareke kubesha. Wananiwe kuzana umugore gwawe, hanyuma ukaza gukosora. Oya mawe, ndiko ndondera umugore w'indero, niyo mpamvu nza ndabakosora. Mbwira iryo shirahamwe, ndagusabye. Merekio. Ndakwinginze, mbwira iryo shirahamwe. Mviriza, ishirahamwe dufise bagita dusabikanye pompompo. Aho rero muzamuza muhindura amasa guhindura ijambo ry'umutwe. Mbwira, mbwira, nimubwire neza, musabikanye iki? Ntabyo wumvise? Burya pompompo barayisabika. Nijye Iryo ndayirongoye. nishira, niyo mpamvu nkabibona umuhungu wanje nkamubarira ati zana umukazana, ati oya, zana inkumi ndayibona, ati oya. Burya abakobwa b'abandi mwarabamaze musabika. Iryo shirahamwe ryaje hageze nuko mwe munyaruka kwiyumvira, munyaruka kuvuga mutubanje kwiyumvira. Mama, umviriza, ishirahamwe rya, umviriza, ishirahamwe ryaje hageze ni mu ntumbero yuko ata muntu, ata mugabo azari ariremeka bashika batanu, ilfo gusabikanya n'abandi. Yewe ga, yewe, yewe ga, yewe. Agabanyiriza batanu. Ingwara rero mwebwe ntimukiziharura, imigera ya sida ntimukiyiharura no gusabikanya. Oya mawe, ahari umugera wa sida turaharenga, yego nukuri. Muganga yaziye. Hewe. Muganga yaziye. Hewe. Ko ntibituraba. Niyo mpamvu bagumuguma mumaramaza muri aka karara, n'ukuri kw'Imana muramaramaje. Urategura tugende. Indaya zose aho ngiye baguma bambwira ngo raba urya mukecuru, raba urya mukecuru w'umuhungu bakurikirana n'indaya. Tugende mw'ishirahamwe. Yari baramagiye. Reka ivyo Uzagaruke ngaha hama nawe uno munsi nyene iryo shirahamwe utarivuyemo, nije ngende nkakuzanira agakumi ushire ngaha. Atari uko, muri iryo shirahamwe. Je nta nkumi zaka. Ushaka umukecuru? Eh? Ushaka Saka umukecuru? indaya mbaya. Yewe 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 yewe, indaya kandi? Yego. Wewe warangendanye. Wicaye n'umutima muntu. Wewe warangendanye aho ngenda hose. Nagenda raba iyi nimero nayishyize hirya no hino ngo duterane amajambo ngo tubwirane nabi. Mpereza amafaranga ngenda. Amafaranga yiki? Amafaranga je. Mpereza amafaranga nigiye. Je ndagufitiye amahera jewe. Cahiyo. Wazi imisi wenda ndakurondera wabonye kwinumi. Amahera yiki wewe? Jewe iyo ni nuko nzije yonje duheza nkaguha amafaranga, nta kindi. We konzi umeze nk'intuzi, umenga uragaca ucakiye, umengo nturekura. Oya. Nari kugukiga je ntaguhaye amafaranga. Amajambo menshi. Je nta mahera. No kwibarabara ntiwasubira no kurengana. Abo niba umuntu yarapfuye yaragize je niyo natoza numva ngo ewe naje ndaba inimero urabona ko ndarabana nariya. Uraba inimero. Mpereza kandi nigiye. Nta nduru nkeneye, nta nduru nkeneye jewe. Sishaka amamareza none ibintu biri ngaha ani nakubwiye jewe ubusori bwamboneka. Ni imfubyi ze guseka ngaha. None se guseka urasaba n'induru? Ntazi no gusaba ngo ashaka amahera tumufashe, ngo inzara iramwica, ngo yari yatariye. Ubwiye ko wabihametse manzi urindishe ndabikubwire ku murongo, wowe ni umusaza nibyo yari ideni. Kwanza wumvise ndabikubwire neza, yaraje maremare no kuri jewe washaka ibintu, nimba ashaka ibiki arakora ibyo akora aca arakonyoka. Manzi urume nivugire nihereze nje gutora amafaranga yiwanje runzanira ubufa ngaha uravyumva kwibaraba ntiyasubiye kurengana aho yahora yicara vuba tugasubire kumubona nenda ugaca aho tuzohurira hose amaraza gusa singe nabaje mugenzi wanjye ryara ngo abakuru nimwe ngo nimwe kujya gatatu nimwe kujya kabiri ngo nimwe ngire ni je ndaje ndondera bazi ko je narondereye amasaha 2 yose ndakabura kicaye ngaha. Tawa wegereza hama nawe ndakubaze w'umusaza wanje ufungura nagiye muswa kurondera nurya impuzu guhera ku ngofero kumanuka kugera ku birato ni jewe none hama rero ngo kumbe hariho hose ukunda kugenda bagukata amakuru subira uba ugiye mu bintu vyiwewe naje ugiye ku kazi. Je mba ngiye mw'ishyirahamwe, je mba mfise ishyirahamwe ndongoye. Asa wayo amahera yo mwishira mudakeneye ashire ngaha. Ntituragabura. Ah, nimuragabura. Ntituragabura. Sawa rero jewe nakubwiye ati nka mushikawe uno musi turaheza kumbe usigaye ugenda none se nk'ubu iyo wateye inda naho? Umviriza reka nimwiga muravugana amajambo menshi je nkeneye amahera nyuma nimba mushiga murasubira namwe je nkeneye amahera. Ewe nanduru ushaka niba mubona ko akeneye induru mugende mubwebwetanire hariya. Oya je ntwaye telefone harimo amafaranga yiwanje kandi. None Nibiki? 200,000. Ndakura. Inyungu y'uburyohe niyo musazanje ego koma yaba warateye inda naho. Umviriza, tugende uyantangira tugomba tujya telefone. Jewe sinongera kukugaburira icyo nagutangira amahera y'ibyo wagiye gukora urumva rero bisigura nza ndaguhereza n'amahera utwara hariya. Sister, reka kusarisha tugende tuyigombore ijya telefone. Ahubwo byiza nyamba uri musaza zinjira mu nzu je nawe turabigenza nta muntu mwibarabara nkeneye kwaza kutura tuko turatera induru mu Tugende ngombore tujya telefone 10,000 batwara telefone yose kweli. Icyo urimenye ndero mama yambaye yongere kugenderako ino ngaha mu nzu nagira umuntu abona ko tuko turajyana asigaye mba kwanda gucokore nyaba washinga nawe byagenda mu nzu.